Pura amrauni passenger train. Bini destination paisingo agugui tongmani. Phiaba ar jagao tongnai khoroksa yatri yakeba passenger ni kaisa rong decision yakeba sayani bagui. Mokol flick sabaino thuinani lamao klainani nangkha. Akulani Mustaf Khan bini relatives masa thaika aboni antim sanskar khlainani bagui ar jagao involve ongnani thangnani nai tongmani phiaba bini kwpalo hingkangke kubuni se swijak tongo. Tarahura khlaiui dakti cholijak train ni sakani ongkhorna naiui platform tei train ni kini kwsaro kesebui tongnani nangkha ar jagao ferejagui. O kirimasincha gotna station o borok rok tongnai jotono afratapri yakeba borok rok bir wngui thangkha. Joto borok rok tamo wngkha thwiui de thangkha ferejagui de thangkha pegui de thangkha omo hai hinui nainani bagui agogui phailaikhha baksa rok kheba nainani agograglia kirijagui. Aboni bisingo o ferejaknai chirigui bo tongkha. Tamoni hingkangke bini ordek bwsak train ni tolao klaijak tei ar jagao bo ongkhormaya khlai kesebui tongkha ordek bwsak hinkhe. Ar jagao bo kabui chirigui chubachu sanka help hinui sawui tongkha. Phiaba bono ar jagani tiklainani abo possible ya. Tamoni hingkangke bini yakung rok hingkangke platform ni tola chakka tolao tei bini bwsak hingkangke to kesebjak platform tei je train tongmani oboni kini kwsaro hingkangke bofru ar jorao chirigui tongkha tei borok rok help khlainani naio phiaba khlaiui manya wngui tongkha. Gonta romoi chesta khlaimani yagulo bo o borok no sotonui tiklaiui manliya. Aboni yagulo kheno rescue team rok phaika ar jagao katar bai train ni je part tongmani ferejak tongmani bini bwsak obono ranani naikha. Tei ar jorao a kirimasincha khorang rok belai kheno kirimasincha mohol khlai rekha a jorao. Somoi lairwrwk tei bo bwkhao dwk wngui fairwrwk je a borok bade manchi no banchiya hinui. Joto borok ni khao no mithikjak o kok rok. Adha gonta chesta khlaimani yagulo rescue team rok a train je part tongmani bono ferejak abono rakha ramani yagulo adha gonta kaka kamani yagulo kheno bono kaham kwrwng tiklaiui naharkha. Bini sak rogo belai kheno dukhu mangkha yakungo tebo dukhu mangkha phiaba bono kaham kwrwng khlaiui bini jaan no phirogui tubui mangkha rescue team rok. O gotna gotimani shudu incident eba kheba accident ya obo kaisa warning se omo hai din kwbangma jagao no omo hai khobor khwnanani nango social media o bo nugui mankhana je baksa kheba train tolao klai thango cholijak train sakani ongkhorui baksa kheba cholijak train no kanani naiui haike borok sak no balance khlaimania wngui train tolao klai phaio baksa kheba ongkhor thanio baksa kheba kathanio haipano se omsuk nukmani yagulo bo borok rok obono tui aware tongya. Hinkhe obono nukmani yagulo omo kaisa warning video hai bo tamoni hingkangke bo se banchiui thangkha. Saboni kwpalo bwtui sijak tong kebo phano siya abagui jotono cholijak train sakao takardi eba kheba ta ongkhordi sak no balance narwkmani hingkangke jodi no o platform tolao klaiui train chakka bai ferejak hingkhe tei kwthang mar glak. Tamoni hingkangke chini o life kaisa se chini o life belai kheno kimti obono kwmanani taridi.